Ner, ner yɛn ɛ diaal ɛ tɔ. Luak yɛ Gatkuok Kim Tɔrkɛc, Gadin Foyat, Mana Diɛ, welcome. Tut Foyruɛ, welcome. Goding Foyat, again, ɛn cɛ yɛ ner welcome. Nɛmɛ discussion, okay? A Saturday discussion, la kɔn a lɛl kɛ päkɛlɛn. You all welcome. Ɛn raan mi go̱o̱r jɛ bɛ rɛy yɔk kä ti liŋɛ, bi yin ɔ nhial kɛ a discussion. Ŋa̱cnɛ jɛ Saturday te kɔn discussion, very, te ba, ya banɛ te ram mi ba interview, mi ruac kiɛ ram mi ci ben i̱ jɛn te mi latdä. Kiɛ banɛ discussion lat kɛ ti wee. Ɛn jɛ ɛnɛ. You all welcome. Ɛn ram mi go̱o̱r ɣöö yɔ bi wä cɔl, bä yi cɔl. Ɛn jɛ ɛnɛ. Kɔ tëëkɛ wä ki ruac kɛ wä ki den minɛ diaal ruac kɛɛl kɛ wä ki den bi ruac ni raan kärɔa. You all welcome, yɛn diaal ti ni bia yɛ share bä. Ɛn jɛ ɛnɛ. Topic ni kɔn walɛ bakɛ kuën yɛ kɛ nhiam. Kɛ yɔ bi raan kulɛ tɛŋ ŋäc kä topic mi dhɛ min latkɛ. Topic dan nhiam, ɛ näk Nuɔrɛ kɛ 2013 kä Juba. Mi kualɛ ignore ɛ Nuɔrɛ te kɔkiɛni. La tha̱a̱ŋ Nuɔrɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi ci tuɔɔk. Ku kɛlɛ wä thaai kɛ gua̱n tɛɛr kɛɛl. Bi kɛn kulɛ wa̱a̱ nɛy ti kui̱diɛn lɛ luɔ̱c. Ciɛ manikiɛn ca nɛɛkiɛn näk. Nɔmɔ ɛ jɛn topic ɛn nhiam. Mɛ rɛwdɛ. Ɔ ŋu Dɛŋka ni ŋu nyir kɛ Riɛk Macar. Mi la rɛwdɛ. Dɛŋka ni diaal la Dɛŋka. Ŋu nyir kɛ Riɛk Macar kɛ jɛ mɔ. Kä kɛn ɛn kɛn lɔw yɛ Riɛk Macar zaat ɛ Dɛŋka ɛn tɛm. Nɛ di yiɛ raan ɛ kɛn. Dee kɛ raan president ɛ gɔaa kɛn ɛ bɛ la, ɛ bɛ lawyer ɛ wa kɛn. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ, lawyer ɛ naan ɛ nɛɛn ɛ wutdiɛn. Ɛn ɛ kuany ɛ kɛn bä. Tëë ram mi cia yiɛn, mi dee lawyer ɛ min kui̱ ɛ gaŋ dee la wa yiɛn. Nɔmɔ mi rɛwdɛ. Min diɔ̱ɔ̱diɛn. Lan Dɛŋka ni pa̱nykiɛn kä South Sudan. Nuääri guic kɛn mi naan ɛn mi lät kɛn ɛn täämɛ kiɛ ci kɛn ɛ guic. Kɛn nuääri diaal bä ku bap ni ɣöö nuääri ɛn nuääri te kɛɛl ɛ kɛ. Guic kɛ kɛn ɛn kɛn mi naan ɛ la̱t kɛ kɛ ɣöö raan la guic kɛ waŋdu bä. A cäŋ cɛ lɛ te bä a ci li̱ŋ. A jɛn ɛ lɛ mi̱i̱ŋ la guic kɛ waŋdɛ. Mi̱i̱ŋ puɔ̱ny la gui̱c kɛ waŋdɛ bɛ guic, bɛ guic, bɛ guic, bɛ duɔ̱ɔ̱k guic. Yɔ bɛ na kulɛ jiök kɛ tetdɛ inɛnɛ. Ɛn kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱k nɛn. Ɛn täämɛ yɛn nuääri diaal guic ram kɛ waŋdɛ ɛn täämɛ. Ɛ la ɣöö kun in la ji̱n ciɛ ca bi lɛ nɛn in ji̱ kɛ tet raan diɛn. Kɛ ti lät kɛn kɛ guic kɛ ji̱n kärɔa ni ji̱n kärɔa ji̱n nuɔ̱ɔ̱r wɛɛrɛ bɛ ti thi̱n ti kɛɛl kɛ ti dɔɔr wala ti ni. Ca nɛn ɛ te dɔɔdɛ ku lat ci kɛn duundiɛn ɛ nɛn nɛy ti ti te kudiɛn ti guic kɛn kɛ kɛn ti kɔn ɛ la̱t kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ŋuandiɛn, nɛy ti kɔn ɛ mät kɛ kɛ ti mät kɛ kumɛ Dɛŋka ni kɛ kumɛ a kumɛ Dɛŋka ni kɛ from president to whatever. Ɛ Dɛŋka ba kulɛ cɔl i̱di ba kumɛ Dɛŋka ni ci kumɛ Junub ni. Thilɛ ciöt gɔl ɛmɛ da̱a̱ lɛ lɔc naath da̱a̱ kɔc te Riɛk Macar thi̱n. Tëë kä second vice president, yes. Derɛ nyoth ɛ wä Junub ni. Ɛn täämɛ mɛ ci kärɔ̱ ku guɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ɛn naan kɛnɛ däm kɛnɛ cɛ nyaadɛ kɛ nyaadɛ kɛ cɛ kɛ nyiŋ nyaadɛ kɛ ŋut. Mana ca kumɛ diɛn ci. A ciɛ kumɛ Junub ni. Ɛn jɛn a ca kumɛ diɛn kärɔ̱diɛn. Nɔmɔ kɛn nɛn tɔ̱. Ɛ kumɛ Dɛŋka ni nɛmɛ. Kɛn nɛ diaal ni kɛn ɣɔɔr jɛ. A kuil ɣɔɔr ɛn kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. I̱ bi yio̱w jek. Kiɛ kui̱ la ɣɔr kɛ ɣöö lo̱k ni macakɛl kiɛ lo̱k ni lia̱a̱. Kiɛ ji̱n thil ji̱n ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔra. Kɛ ɣöö nɛmɛ canɛ nɛn kɔn diaal. Thil ram mi ken ni̱n, ram mi dee ku wä nɛmɛ kanɛ nɛn. Ɛn i̱ mi ram mi ci li̱w. Ram mi ci li̱w ya kuɔny piny ɛmɛ. Guɛɛ yiëëdɛ wä guiy. Ɛn mɛmɛ mɛ ca nɛn ɛmɛni kɛn Dɛŋka ni bä dha̱a̱t kɛn nuniɛn ku thuŋ nɛn bä kärɔɔdiɛn. Canɛ dɔ̱k däl ɛ lar. Ɛn jɛ ɛnɛ. Kɛn nɛ dɛ ti kɛn guic kɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Anyway, ɛŋu mɛ ɣɔr kɛnɛ? Ɣɔr kɛn ilɛ ŋu? Kɛnɛ dɛ te kui̱ Dɛŋka community ti. Konɛ mɛ Dɛŋka community mi chairman Dɛŋka community ɛ Salva Kiir. Ɛ la cɔalɛ chairman of Dɛŋka community. Ko kɛn thil Junub ni ruacɛ. Ko president Dɛŋka ni kiɛn. Ko ɛn raan mi ci president Dɛŋka. Kä ci dɛ, ci bayɛ Dɛŋka. Ma nɛ jɛ ni nɛ community dun. Kiɛ duŋ nɛɛni diaal. Ma naan kumɛ ɛ Dɛŋka community. Ba kulɛ wä ni jɛ kä kɛ. Ila ŋu mi ɣɔr kɛnɛ. Question ŋu mi ɣɔr kɛnɛ te. Kɛnɛ di ji̱ thaay kɛ kumɛ kɛɛl. Mi ca raan thiec. Ɛlɛ ŋu mi ɣɔr kɛnɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in banɛ discuss. Kä ram mi go̱o̱r jɛ bi bɛ riet thi̱n yɔ. Yɔ bä ku ruac thi̱n kɛl kɛɛli mi wëë te mi thiap lɔcdu. Bi ɛ jiɔ cɔl. Bä ji̱ cɔl. Ɛn jɛ ɛnɛ. 2013 a kua tok kɛ ŋuan dɛn tɔ piny. Ɛn jɛ ɛnɛ. 2013 a Nuɔri a näk. Näk ŋäc kɔn diaal ŋa̱c kɛ mäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n mäni kawaay ni ŋa̱c kɛ jɛ mäni ɛn raan. Thilɛ mi dee la wä tëë ram mi kacɛ. Tëëkɛ rɛkɔɔd wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ca kɛ gɔ̱a̱r buɔ̱ŋni. Kɔn diaal ŋäc kɔn thilɛ ram mi dee ku wä nɛ inɛk ɛ dan. I̱ bɛ gak ma ji̱n mɔ ti kɛ mi te puɔ̱nydu gɔlä. Ko ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w mi wi̱i̱ wä gak puɔ̱nydu wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ŋäc jɛ ca ku gɔ̱a̱r buɔ̱ŋni dhaati ti buɔ̱ŋni palä ɣöö rɔ puɔ̱ni. Yeah, thank you. Thank you, Pal. Ɛn tɛmɛ ɛn näk ɛmɔ. Cäŋ ɛ jɛ näk ɛmɔ kärɔa. Ɛ cäŋ ɛ jɛ näk 2013 kärɔa. Ŋotdɛ. Dee ni jɛ lat kɛ kɛ amäni gua̱a̱c kɛnɛ admit ɣöö Nuääri mëë näk ŋɛɛkɛ ɛn ɛmɛni. Palä näkni ti kɔŋ ɛ ti, palä ca naalɛ bɛ yian, palä ɣöö lɛ naalɛ cieŋ ɛ jiäk, palä ɣöö lɛ naalɛ bɛ tɔciriŋ ca na kä kumɛ, mi ca na mɛt kɛ mal. Mɛt kɛ na kɛ mal. Ba kä wä yiɛn. Kɛ ɣöö na mɛt kɛ ni kɛ kɛ mal, bikɛ kulɛ ben thiekä. Cier mi raan mi, kɛ ɣöö ɛn na mi tekɛ nɛnɛ. Ciɛ Nuääri mi tekɛ nɛnɛ cakɛ dee luäŋ kɛ jiäk kɛ raan. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ köör. Ba kɛ mɛt kɛ mal. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Bɛ kɛ nööŋ thiekä. Ba kɛ kulɛ ben cieŋ ɛ jiäk. Ba kɛ kulɛ ben yian. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk. Mi kɛn ŋäc kɛn ɛ ko̱ran. Kiɛ mɔ ŋäc kɔn ko̱r, ko̱r ŋäc kɔn ɛ kɔn Nuääri. Mɛ cuali ko̱r ɛmɛ ŋäc kɔn. Ram mi dee kac kac i̱ Nuääri kuec kɛ ko̱r, ram ɛmɔ dee ram mi dɔ̱r, mi kui̱ ŋɔak, mi ca dap kä Junub Sudan. Nuääri ŋa̱c kɛ ko̱r kɛ ji̱ kuur la kä wa pɛl kɛ nikɛ la wa pɛl kɛ nikɛ kɛ mi tëëk mi ci na yɔ mi tɔɔl kɛ kulɛ wä wän ba kulɛ pɛl kɛ jɛ. Cärɛ kɛ mɛɛdan mëë yi liŋ li̱th mëë cɛ ŋa̱c inɛnɛ. Nuääri ti cakɛ bi luäŋ. Cu jiɛɛn ɛ pa̱ny kiɛn ɛ Nuääri ɛ Nuääri mi cia ŋa̱c gua̱a̱ bakɛ joc thi̱n ŋäc yɛn ɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ bakɛ gua̱a̱ juɔc kɛ kɛ jɛ la jiɛɛn inɛ kiɛn. Ciɛ ram min gua̱n tɛɛr yɛn lɛ ka joc ɔ. La jiɛɛn ni nɛɛkiɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ kulɛ wä gua̱n tɛɛr ba kulɛ wä la̱t ca̱a̱p ti ba kulɛ jiäk Nuääri. Jɛn cɛ tuɔɔk ni liŋ li̱th cɛ pay tuɔɔk ni. Mëëdan Mëë liŋ li̱th ri yi ca wee ci na ben kä jɛ ti duni wee ca mi gɔaa mëë a kulɛ cä bɔ ci mi yiëë cɛ ciɛ kɛ ti ti di lat kɛ ti. Mal mi gɔaa lɔ. Mal di gat wec gɔaa tut mal mi gɔaa lɔ. Ca bɛ dan cɛ kulɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ cɛ ce̱tkɛ ti la̱t kɛ tɛmɛ ti. A mëë dan ci kɛn wanɛ nɛ ji̱n liŋ li̱th ɛmɛ nɛ ti cakɛ luaŋ kɛ ko̱r nyin mi bi lɛl ɛ. Kɛn mo̱cni kɛ kɛ nɛ ti bi kuany nɛ ti bi kuany tɔ̱. Bikɛ kulɛ wa̱a̱ ruac kɛ kɛ. Bikɛ kulɛ wa̱a̱ ruac kɛ kɛ jɛn ba ji̱ kulɛ liŋɔ bi kulɛ wa̱a̱ ruac ni nɛ kiɛn kɛ kɛ. Iyɔ. Ɛn mɛ ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛn i̱ ciɛ mëë a lat ɛ liŋ li̱th ci kɛn duŋ liŋ li̱th kual cuɔɔyɛ. Iyɔ raandiɛn ɛ ŋäth kɛn ɛ bi jɛ kulɛ a yiɛɛni bi kulɛ wä mi i̱ mi ci yɛn ɛ bä lɛl inɛ kä ram ɛmɛ. Ciɛn ɛ bä lony bä la̱t kä mi bumbum. Lɛ kɛn a lo̱k raan yɛn mi di̱i̱t i̱ la̱t kɛ jɛ jiɛk ɛ jɛn ci ja̱a̱ŋ ɛ cä bɛ yian kɛ Riɛk Macar i̱ bi nuɔ̱ɔ̱ri bi kula wä nɛnɛ. Ca Riɛk Macar jɛn ɛ ba näŋni ba mi la̱t kɛ ba päl ɛ jɛn kual kɛn i̱ duŋ lɛ li̱i̱th ɛ dan. Kɛ wä jɛn i̱ ci liŋ li̱i̱th ɛ cä mëë ca moc kɛ cap cap ɛn ciɛ liŋ li̱i̱th bä ca rɔ ca rɔ ni nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö ji̱n capɛ bi jäkä ŋo̱o̱r rɔ kɛ ti cɔal mi cɔal i̱ gaat tuni. Gat tuɔt gat tuɔt ɛ gar mi yɛ mi dee gaat nɛn diaal in jɔɔc. Gaat nɛn diaal in jɔɔc rɛy wec tin ŋa̱c kɛ kɛ nɛy ti tekɛ riet kä tekɛ gaat dieel i̱ kɛn ŋu kɛn cɔal i̱ gaat tuni tɔ. Gaat tuni ba kulɛ kuany ba kɛ kulɛ wä moc kɛ buɔ̱m bi kɛn kulɛ ben ruac kɛ na mi ci gat tuɔt. Gat tuɔt ɛ naan i̱ kulɛ duɔth thi̱n la kuäär ɛ gat tuɔt wun mi tuut wi̱c. Ba gatdɛ ba moc kɛ ruac riet ba moc kuäär ba ruacdɛ kulɛ liɛŋ. Ɛ gat tuɔt gat tuɔt wec. Ɛn jɛ ɛn a jɛn cäpɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri bä mɛ da̱a̱n ci liŋ a li̱th. Ɛn nɛn cu liŋ a li̱th cu ɛ nɔmɔ la̱t. Ɛn nɛn i̱ yɔ bɛ kɛ kulɛ a cɔɔlɛ bɛ kɛ yɔ yɛn wiaa kɛnɛ kun wiaa jiök kɛ ti nɛmɛ. A jɛn ni wä bɛ da̱a̱n ni mɛ liŋ kɔrɔ kɛ liŋ a li̱th.